Syna i Ducha Świętego. Amen. Ścieniczka świętej Faustyny. Jest to tekst mówiący o założeniu zgromadzenia poświęconego chwale Bożego Miłosierdzia. Na drugi dzień w czasie mszy świętej, zaraz na początku, ujrzałam Pana Jezusa w niewypowiedzianej piękności. Powiedział mi, że żąda, aby było zgromadzenie to, czyli właśnie Bożego Miłosierdzia, jak najprędzej założone. I ty w nim żyć będziesz z towarzyszkami swymi. W pewnym sensie można powiedzieć, że takim duchowym zgromadzeniem jest również nasza wspólnota. I ty w nim żyć będziesz z towarzyszkami swymi. Duch mój będzie regułą życia waszego. Życie wasze ma być na mnie wzorowane. Od żłóbka aż do skonania na krzyżu. Wniknij w tajemnice moje i poznasz przepaść miłosierdzia mojego ku stworzeniom i niezgłębioną dobroć moją. I tę dasz poznać światu. Będziesz przez modlitwę pośredniczyć między ziemią a niebem. Będziesz przez modlitwę pośredniczyć między ziemią a niebem. A więc bądźmy pośrednikami, wstawiennikami. Módlmy się. Ufajmy w nieskończone, cudowne, wspaniałe Boże Miłosierdzie. Ufajmy, że Pan, który tu jest, którego tron tutaj jest również, odpowie nam. Odpowie nam wspaniale, bo wspaniałym Bogiem jest. Panie, wylewaj swoje oceany miłosierdzia na cały świat, na wszystkich ludzi, szczególnie na dzieci, na młodych, na nas też. Bo pragniemy być tymi, którzy duchowo żyją jakby w Twoim zgromadzeniu, Panie. Czyli naśladować Twoje życie od żłóbka aż do krzyża i zmartwychwstania. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczony pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Połączmy koronkę z tajemnicami bolesnymi. Tajemnica pierwsza, modlitwa Pana Jezusa w Ogrójcu, męka Jego serca. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Druga tajemnica, męka Pana Jezusa w ciemnicy. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Trzecia tajemnica. Biczowanie i cierniem koronowanie Pana Jezusa. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Czwarta tajemnica. Czwarta boleść Pana Jezusa, czyli droga krzyżowa. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Piąta tajemnica, męka Pana Jezusa w czasie konania na krzyżu i Jego zmartwychwstanie. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Święty Boże, święty mocny, święty Anię śmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem,
Święty Boże, Święty Mocny, Święty a nie śmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty a nie śmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi wodo, któraś wytrysnęła z najświętszego serca Jezusowego. Jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z najświętszego serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z najświętszego serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Maria, Maria, malelolej, la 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 la. Adonai, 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 la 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 la. Teraz będzie czas na adorację prowadzoną, więc będą pieśni uwielbienia Bożego Miłosierdzia, także kto jeszcze ma czas, to można zostać, a potem będzie adoracja w ciszy. Już na samym początku dzienniczka świętej siostry Faustyny Kowalskiej przeczytamy. Z otwartego serca Pana Jezusa płynie pociecha dla dusz. O miłości wiekuista,
każesz malować obraz swój święty i odsłaniasz nam zdrój miłosierdzia niepojęty. Błogosławisz, kto się zbliży do Twych promieni, a dusza czarna w śnieg się zamieni. O słodki Jezu, tu założyłeś tron miłosierdzia swego, by cieszyć i wspomagać człowieka grzesznego. Z otwartego serca, jak ze zdroju czystego, płynie pociecha dla duszy i serca skruszonego. Niech dla obrazu tego czezi sława, płynąc z duszy człowieka, nigdy nie ustawa. Niech z serca każdego cześć miłosierdziu Bożemu płynie, teraz i na wieki, wieków i w każdej godzinie. Panie Jezu, pragniemy zanurzyć się w Twojej miłości i miłosierdziu. Pociesz nasze serca, pociesz nasze dusze. Niech miłosierdzie Boże przeniknie nasze serca, pocieszaj je. Nasze plany i nadzieje co zniweczy raz po raz, tylko Boże miłosierdzie nie zawodzi nigdy nas. Jezu, ufam Tobie od dziecięcych lat. Jezu, ufam Tobie, choćby wątpił świat. Strzeż mnie, dobry i w opiece czułej duszę moją miej. Ufność, miłosierdzie Boże, zapewnienie daje nam, że w godzinie naszej śmierci przyjdzie po nas Jezus sam. Jezu, ufam Tobie od dziecięcych lat. Jezu, ufam Tobie, choćby zwątpił świat. Strzeż mnie, dobry Jezu, jak własności swej i w opiece czułej duszę moją miej. W trudnych chwilach Twego życia nie rozpaczaj, nie roń łez. Ufność w Boże miłosierdzie.
Dzienniczka świętej siostry Faustyny Kowalskiej. Teraz połóż głowę na piersiach moich, na sercu moim i zaczerpnij z niego siły i mocy na wszystkie cierpienia. Bo gdzie indziej nie znajdziesz ulgi, pomocy ani pociechy. Tak, Panie Jezu, pragniemy położyć głowę na sercu Twoim i zaczerpnąć z Niego siły i mocy w naszych cierpieniach. Tam możemy znaleźć ulgę, pocieszenie. Niech będzie uwielbione Twoje miłosierdzie Boże.
Przyjdźcie do mnie wszyscy zranieni na duszy, a ja was uzdrowię miłością swojego serca. Przyjdźcie do mnie wszyscy zranieni na duszy, a ja was uzdrowię miłością mojego serca. Przyjdźcie do mnie wszyscy zranieni na duszy, a ja was uzdrowię miłością mojego serca. Przyjdźcie do mnie wszyscy zranieni na duszy, a ja was uzdrowię miłością mojego serca, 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 serca. Dzienniczka świętej siostry Faustyny Kowalskiej. Skarżył się Jezus do mnie tymi słowami: nieufność dusz rozdziera wnętrzności moje. Jeszcze więcej mnie boli nieufność duszy wybranej, pomimo niewyczerpanej miłości mojej. Nie dowierzają mi. Nawet śmierć moja nie wystarcza im. Biada duszy, która ich nadużyje. Jezu, ufam Twemu miłosierdziu. Jezu, Ty się tym zajmij. Jezu, ufam Twemu miłosierdziu. Jezu, Ty się tym zajmij. Jezu, ufam Twemu miłosierdziu. Ty się tym zajmij, Jezu.
miłosierdzia dotykają mego serca. Jezu, ufam Twemu miłosierdziu. Jezu, Ty się tym zajmij. Jezu, ufam Twemu miłosierdziu. Jezu, Ty się tym zajmij. Jezu, ufam. Jezu, Ty się tym zajmij. Dzienniczka świętej siostry Faustyny Kowalskiej. Jezu, prawdo wiekuista, żywocie nasz, błagam i żebrzę miłosierdzia Twego dla biednych grzeszników. Najsłodsze serce Pana mojego, pełne litości i miłosierdzia niezgłębionego. Błagam Cię za biednymi grzesznikami. O serce najświętsze, źródło miłosierdzia, z którego tryskają promienie łask niepojętych na cały rodzaj ludzki. Błagam Cię o światło dla biednych grzeszników. O Jezu, pomnij na gorzką mękę swoją i nie dozwól, aby ginęły dusze odkupione tak drogocenną krwią Twoją najświętszą. Panie Jezu, Twoje serce jest pełne litości i miłosierdzia niezgłębionego. Błagamy Cię o miłosierdzie Boże dla nas, dla biednych grzeszników.
Uwielbiam Twoje imię, uwielbiam Twoje serce, uwielbiam święte rany zadane w krwawej męce. Uwielbiam Twoją drogę i z krzyża siedem słów. Sławię Twoją miłość, o Zbawco mój. Uwielbiam Twoje imię, uwielbiam Twoje serce, uwielbiam święte rany zadane w krwawej męce. Uwielbiam Twoją drogę i z krzyża siedem słów. Sławię Twoją miłość, o Zbawco mój. Uwielbiam Twoje imię, uwielbiam Twoje serce, uwielbiam święte rany zadane w krwawej męce. Uwielbiam Twoją drogę i z krzyża siedem słów. Sławię Twoją miłość, o Zbawco mój. Uwielbiam Twoją drogę i z krzyża siedem słów. Sławię Twoją miłość, o Zbawco mój. Jezu mój, kieruj umysłem moim. Weź w zupełne posiadanie moją całą istotę. Zamknij mnie w głębi serca swego i chroń od napaści wroga. W Tobie jedyna moja nadzieja. Mów przez usta moje, kiedy będę z możnymi i uczonymi. Ja, nędza największa, aby poznali, iż sprawa ta Twoją jest i od Ciebie pochodzi. Panie Jezu Chryste, weź w posiadanie całą naszą istotę. Zamknij nas w głębi serca swego. Chroń nas od napaści wroga. Kieruj naszym umysłem. Mów przez usta nasze.
Niech będzie uwielbione Twoje miłosierdzie, Boże, Panie Jezu Chryste. Przytul nas do swego serca. I ukryj w swoim niezgłębionym miłosierdziu Bożym. Przytul mnie, Jezu.
siebie ukryj głęboko. Na dnie Twego serca przytul mnie, Jezu. Tak mocno do siebie serca. Na dnie Twego serca. Na dnie Twego serca. W lekkim powiewie przychodzisz do mnie, Panie. W lekkim powiewie przychodzisz do mnie, Panie. Przychodzisz do mnie nie przez wicher ogromny i nie przez ogień, ale w lekkim powiewie przychodzisz do mnie. W lekkim powiewie przychodzisz do mnie.